Уэным баш егъуэт жауэ ауэ сытми жиӏакъым адыгэм. Хьэбэздэс Тхьэкъуахъуэ Мухьэрбий и фӏэщ быдэу мэхъу, уи унагъуэ зэрыбгъэпсэун къуажэм ущыдэскӏэ умыщхьэхмэ, ухуей закъуэмэ, щӏым къытекӏ фӏыгъуэм цӏыхури ӏэщри зэригъэшхэнур. Илъэс куэд щӏауэ сролажьэкӏэ, губгъуэм куэд щӏауэ ситщ. Нобэ къыздэсым ситщ. Мис а совхозыр, совхозым щыгъуэ сымэлыхъуа, былым згъэхъуа, шы згъэхъуа. Иджы совхоз щыӏэжтэкъым къуажэм я былым мэл тӏэкӏу къыдоугъуейри, гъэмахуэкӏэ тӏыгъ. Бжьыхьэ нэгъунэ, бжьыхьэми ядогуэшыжи ядотыж щхьэж езым ей. Апхуэдэурэ иджы ара зэрыпсэур, зэрыдлэжьыр. А так работэ диӏэжкъым, дгъуэтыжкъым. Сэ губгъуэра здэсар, работэ сиӏэкъыми, губгъуэра куэд щӏауэ ситщ илъэс. Иджыпсту мы тлъагъу мэлхэр тӏэ унагъуэ мэл ара къуажэм яйуэ ара? Зыкъомми унагъуэ мэлщ къуажэм яйуэ. Нтӏэ, нтӏэ. Ноябрь нэгъунэ тӏыгъмэ, дгуэшыжыну. Тӏэ, нэрыбгитӏ дохъури, адэкӏэ нэрыбгитӏыр кӏэлъоплъ, тӏу зэгъусэ. Мо внук цӏыкӏури ари къэтщтауэ къыдоӏэпыкъу школ кӏуэжыгъуэ нэгъунэ. Ара зэрекӏуэкӏыр псори. Абыи ӏэщыр фӏыуэ ебгъэлъэгъуа зэ. ӏэщри псори къыгурыӏуа. Шы хуейти, мес шы иӏэ. Абыкӏэ заниматься тӏэкӏу ещӏ, школым къэкӏуэжмэ, и урокыр иухмэ, шымкӏэ тӏэкӏу къекӏухь, мыст ещӏ. А так выходнойкӏэ къокӏуэри моду къыдоӏэпыкъу зыщигъэпсэхум дей. Щеджэм дей школым макӏуэри, школ нэужьым аргуэру къокӏуэжри, къоплъ абыкӏэ си дей аргуэру къокӏуэ. Мыхуэдэу, нтӏэ, нтӏэ, лӏы лэжьакӏуэ дэсщ, мыхуэдэу лэжьыгъэ зэхуегъэхъу жери жиӏа, шым ехьэлӏа сщӏэххэтэкъым ар. Уэ игу къэбгъэкӏауэ пӏэрэ щӏалэ цӏыкӏум? Зэрыцӏыкӏури шы шы жиӏэти, зыш хуэсщэхури а мес мор хуэсщэхуауэ тесщ. Цӏыкӏуу хуэсщэхуа ин хъуа, езым игъэса. Цӏыкӏуу къапщтэ, Нтӏэ. Цӏыкӏуу. Ара, шы фӏэкӏа хуейкъым. Нтӏэ, дыдэ хъарзынэ. ӏэщри я унагъуэми ӏэщыфӏ зэрехуэ, былым зиӏэхэр. Я унагъуэщ жыпӏэкӏэ мыр уи къуэм ейкъым, уи пхъум ей ара? Нтӏэ, си пхъум ей мыр. Нэгъуэщӏ бын уиӏэ сыт я лэжьыгъэ ахэм? Зы пхъурэ зы къуэрэ сиӏэ. Си къуэр сэ къысхэсщ, си пхъур унагъуэ ис, мес, мо сабийр абы ей. Ара. Адэкӏэ зэкъуэшищ мэхъу мыхэр. Мыр нэхъыжь, адрей тӏур нэхъыщӏэ. Школым макӏуэхэ щыри. Къуажэм удэсу ӏэщ зепхуэн хуейуэ ара узэрыщытын хуейр, зэи умэжэлӏэнукъым. ӏэщ уиӏэмэ, лэжьыгъэ гуэрэ хадэ гуэрэ пщӏымэ, лэжьыгъэ гуэрэ къипхмэ, зэи умэжэлӏэнукъым. А ӏэщ зэрахуэни яхуеижкъым нэхъыбэм. Жэм дэтыжхэкъым. Ящэжа. Мэкъур лъапӏэ зэрыхъуам. Мэкъур лъапӏэми щымыхъуами. Щымыӏэжыр, ахэр хэт хэбгъэхьэми. Атӏэ, мэкъури лъапӏэӏуэ ящӏа, ӏусри ара. Хъупӏэри яубыдащи, дэнкӏи пщыӏэхэр исщ, хъупӏэр щӏагуэшар сцӏыхукъым сэ мыбы. Къуажэм я хъупӏэщ ар. Пщыӏэхэр бгъэтӏысхьэну. Пщыӏэхэр щытескӏэ абы урагъэкӏуалӏэкъым, мокӏэ урагъэкӏуалӏэкъым, хъупӏэ ягъуэтыжкъым. Мы хъупӏэ тӏэкӏу плъагъура дэ нобэ? Нтӏэ, ари къуажэ мэл тӏыгърэ пэт. Мы гъэм уэшхыр ӏеякъым. Мы гъэм хъуну. Нэгъабэ елъытамэ, мы илъэсищым елъытамэ, мы гъэм вообще мэкъуфӏ илъщ, дэгъуэу, я хъунри куэдщ. Псори хьэлэмэтщ мы гъэм. Илъэс хыщӏрэ плӏырэ сохъу, жи ӏэщыхъуэшхуэу зи гъащӏэ къезыхьэкӏ мы лӏым. Щӏыуэпс къабзэм хэту лажьэм и теплъэми къеӏуатэр апхуэдэ ӏуэхум пэрытым и ӏэпкълъэпкъри псыхьа зэрыхъур. Уи теплъэм къигъэлъагъуэр шым есу утесыфыну утес шы? Шы-тӏэ шы сытемысу ӏэмалыгъуэм яужь сит. Лъэсуи сокӏуэ, лъэсуи шыри ӏэкӏэ сӏыгъми, садотӏысхьэри мыбы сыдокӏ, мы бгыхэ плъагъум псори къыдокӏухь, лъэсуи, шым тесуи. Иджыпсту щӏивубыдэжар хуабэм. Хуабэ ӏейм тӏэкӏу псы йофэ, мыдей псы къожри, псы йофэ, тӏэкӏу нэхъ жьауэ хъумэ дыутӏыпщыжыным мыбы кӏэрыхьэжынуи кӏыфӏ хъухукӏэ кӏэрытыну, пщыхьэщхьэ къизгъэхьэжыну. Хьэбэз дэсщ адыгэш фӏыуэ зылъагъухэмрэ ахэр зезыхуэхэмрэ я Урысейпсо ассоциацэм и советым хэт ӏэщӏагъэлӏ ӏэзэ, шым пыщӏауэ адыгэ зэрыс зэкъуэш хэгъуэгухэм я деж я дэнэ къуапи фӏы дыдэу къыщацӏыху ди хэкуэгъу Хьэкъун Назир. Мы унагъуэм журналистхэр нэӏуасэ дыхуэзыщӏари Назирщ, псом хуэмыдэу абы къыхигъэщыр щӏалэ цӏынэ цӏыкӏуу адыгэшыр фӏыуэ зылъэгъуа ныбжьыщӏэ Хьэмыкъуэ Рустам и цӏэр. Мы щӏалэ цӏыкӏум и дуней еплъыкӏэр, ӏэщыр фӏыуэ зэрилъагъур сигу ирохь жыпӏэри дымыцӏыхухыу къэдбгъэцӏыхуа нобэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ и адэшхуи лэжьакӏуэшхуэ. Атӏэ, мес мо Мухьэрбийр дэ Пӏытӏэ жыдоӏэ, анэцӏэу апхуэдэу иӏэщи-щэ. Абы и пхъурылъху мы щӏалэ цӏыкӏур. Дунейм къызэрытехъуэрэ-щэ и щхьэ акъыл къызэрихьэрэ Мухьэрбийр губгъуэм ита, къущхьэхъу щыӏа, имылъэгъуа щыӏэкъым. Иджы апхуэдэр къуажэхэм дей зырыз, абазэуи щӏэ, адыгэуи щӏэ. Тӏэ мы цӏыкӏур апхуэдэу щытти, къакӏуэурэ-щэ еса, мыбдекъым, а нэгъуэщӏ щӏыпӏи теса а Мухьэрбийр. Тӏэ шыр шы сыт щыгъуи иӏэ, гу иӏэти-щэ, абы ехъуапсэурэ апхуэдэу щыхъум еуэр аби шы кърита. Мыр шыщӏэу узотри, уэри ухэхъуэну, ари хэхъуэнущи, тӏури ин фызэдэхъунущ, жиӏэри. Шыр-тӏэ апхуэдэу къежьэри, тӏэкӏуи игу ирихьтэкъыми, шитӏ ищӏщ аби, мис мыбы адэшхуэм къихъуэжа, мис мы нобэ зытес мы хакӏуэр къихъуэжати, зэгуроӏуэ. Тхьэмыщкӏэ хъуауэ къылъэӏэсати, мес мыбы ищӏыжа. Шыра жыхуэпӏэр? Нтӏэ, уэд хъуат кърахуэкӏагъэн ямыгъэшхыу. Ар щӏыжысӏэр-тӏэ мы щӏалэр сигу щӏрихьыр сэ. Школым йоджэ, еянэ классым хэсщ, и анэр абдей егъэджакӏуэу щытщ. И анэри жан, и адэри нэхъ жаныж, мис апхуэдэу лэжьэным зыпыӏуадзу къуищ шынэхъыщӏитӏ иӏэт мыбы. Щы мэхъури, псоми ӏуэху зырыз яӏэ. Щыӏэкъэ, зыщӏигъахуэу, мысту, акӏэ зидзу, мыкӏэ зидзу, лэжьэн зыфӏэмыфӏ куэд щыӏэ. Кӏэгъуэсэмыщӏ жыпӏэ. Кӏэгъуэсэмыщӏ тӏэ фасикъыу, нэгъуэщӏу жысӏэнти, апхуэдэ яхэлъкъым. Зым джэд егъашхэ, зым танищ яӏэщи, ирепх, къешэж, псы ирегъафэ, йоджэхэ. Иджы зэманым апхуэдэу я щхьэм ӏэту щӏэ апхуэдэу ирагъэсащи, абы щхьэкӏи тхьэусыхэкъым. Иджы мы щӏалэр-тӏэ мыбы мес адэшхуэм и гъусэу мэл егъэхъу, ахъшэ гуэри кърат зэригъэхъум щхьэкӏи, тӏэкӏу щхьэщиӏэтыкӏын я дей жери щӏэ апхуэдэу и щхьэ къохьэ. Ара си гуапэ хъур. Зысхуэпэжын жери апхуэдэу ӏухьауэ мес и гъусэу мэлажьэ. Ар атӏани сеупщӏати, уэлэхьи жиӏа, щӏакӏуэ сыхуей жиӏа щӏакӏуэфӏ. Бгъэувмэ щыту мо уэшхи пхымыкӏыу сыту жиӏати, тӏэ ящэ зэ, а ящэ псор къэпщэху хъунукъым, жи. Щӏакӏуэфӏу, цы кӏыхьу тету, нтӏэ. Уанэр сиӏэ, мыра, мыра, жиӏати, нтӏэ иджы тӏэкӏу зэхуихьэсмэ къищэхуну жеӏэ. Ари апхуэдэу и гугъэщи, и адэ и анэм къуэскъым, щхьэх ицӏыхукъым. Пщыхьэщхьэм дей мэлыхъуауэ къыщыкӏуэжкӏэ иджы мы шым тотӏысхьэри, Мес мо шыгъажэ щӏапӏэм еух къуажэкӏэми, абдей кругищ-плӏы ещӏ, лъэбакъуэ нэхъыфӏу иригъэцӏыхуну. Шым зиужьыжмэ, итӏанэ лъэхъу-лъэущ жыхуаӏэм хуэдэу щӏэ къикӏухьу иригъэсэну. Псори щӏищӏэр дяпэгъэ пробегым Къэбэрдейм дей екӏуэкӏмэ, мыбдей екӏуэкӏмэ, абы яхэгъэхьэн и гугъэ. Куэд къэзыжхэм щӏэ. Абы хэту къигъэжэну еплъын и гугъэщи, къехъулӏэн хуей абы и щытыкӏэмкӏэ. Сэ дауэ жумыӏэми сыхуэарэзым щӏалэ цӏыкӏум. Щӏагъахуэти сытти зыри ицӏыхукъым. И адэ и анэм зэрыщӏигъэкъуэн а щӏалэ цӏыкӏуитӏри щӏэ езым хуэдэу игъэпса. Мо дэплъей къеплъыхыу щӏэ щымыту щхьэж езым и ӏуэхур ещӏэж. Зэзэмызэ сокӏуэ сэ абы мыбы и адэм дей ӏуэху сиӏэу сокӏуэ, я щхьэлти, сытти жызоӏэри сыщыкӏуэкӏэ, псоми ӏуэху зэраӏэр соцӏыху. Тхьэусыхэти, мырати, гъынанэ апхуэдэ щыӏэкъым. Щхьэж езым и ӏуэхур ецӏыхужри ещӏэ. Мыр гъуэгу тэрэз тет, абы пэмыщӏыжу жысӏэнура? Шыр шы школыр хыфӏидзауэракъым мыбы. Физикэ, математикэ зи цӏэр хуабжьу ӏурыбжу ецӏыху мыбы зэрыжаӏэмкӏэ. Сэ школым сыкӏуакъым, ауэ и адэм сеупщӏат, и анэм сеупщӏати. Дауэ еджэрэ жыпӏэри? Еджэ-тӏэ, шы къудейра, шы, мы шы кърихуэкӏкӏэ абыкӏэ зэфӏэкӏынукъым, зэ лэжьэн хуей, щӏыпӏэ щӏыхьэн хуей, жысӏати, только физико-математическэ щӏыхьэну жеӏэ, жиӏэ. Апхуэдэу и анэ и адэм жреӏэри, сэ нетӏи жысӏа, иджыри жысӏэращи, сыхуэарэзы хуабжьу. Атӏэ еджэни ӏэпэдэгъэлэл ищӏкъым. Лэжьэнуи апхуэдэщи, тӏури зэхуэдэ. Нтӏэ, япэгъу апхуэдэу мэпсэури, Алыхьым хущӏигъэхьэ. Тхьэкъуахъуэ Мухьэрбий ещхьу Хьэбэз къуажэдэсхэм я ӏэщым пэрытщ Гъуэзджэш ӏэуес жоуэ нэгъуэщӏ зы лэгъупэжьи. Абы жиӏэращ, нэхъыжьхэмрэ нэхъыщӏэхэмрэ яку дэлъын хуей зэпыщӏэныгъэр ипэ итым и лэжьыгъэ щапхъэ зэрыхъур Мухьэрбийрэ абы и пхъурылъху цӏыкӏумрэ я деж зэрынэрылъагъур. Мис мы нобэ дэ пащхьэ мы щӏалэр си ныбжьэгъущ икӏи сэ нэхъ нэхъыжь и внукыр мис мыгъуэду игъэса, езым и гъуэгум ирокӏуэ, япэ итым и ужьыр ихуу мэпсэу хьэлэмэт. Нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ зэхуаӏэ зэпыщӏэныгъэ быдэ мэхъу. Быдэ мэхъу, дэ. Нтӏэ, фӏыуэ илъэгъуа жыпӏэ. Фӏыуэ илъэгъуауэ мис шым пыщӏа псори елъагъу, мэлми егъэхъу, ӏэщри фӏыуэ елъагъу, псори хьэлэмэтщ, егъэхъу, къокӏуэж. Куэдрэ Алыхьым зэдигъэгъуэгурыкӏуэ. Уэ сыт жыпӏа пщӏэр, уэ сыт уи Сэ мыдэ къуажэ мэл цӏыкӏу сӏыгъыу сыщысщ. Уэрикӏи, ара? Нтӏэ. Гуартитӏ хъуура жыпӏэну узыхуейр, мобы нэмыщӏу мобдейкӏи, ара? Къуажэм яйуэ, хьэмэ уэ ууей пӏыгъыр? Къуажэм яй мис мы Назири, сэри адрейми гуэрхэр хэту зы восемь жэуэ сӏыгъщ. Уэрикӏи мыпхуэдэу богъэхъу, ара? Нтӏэ, согъэхъу. Нтӏэ, цӏыхум я гу мыныкъуэу ар фӏы дыдэ хуабжьу. Цӏыхури къысхуэарэзыщ, хьэлэмэтщ, къокӏуэ, йоплъ. Япэм захъуэжурэ чэзууэ ягъэхъуу щыта бэлыхьышхуэ ятелъу. Си закъуэ согъэхъу мис мыдей ситщ. Мо пщыӏэри къызатауэ абы пщыӏэ вагоныр къысхуагъэуври. Абдеж сытесщ. Бжэгъу хъуну чы щӏыкӏэ уощӏэ жэуэ япэм хужаӏэу щытащ жанагъ зыхэлъ, шыӏэныгъэ зыбгъэдэлъ лэжьакӏуэлӏ щӏалэщӏэхэм папщӏэ. Ар тынш дыдэу епхьэлӏэ хъунущ нобэ псоми гуапэу зи гугъу ящӏ Хьэмыкъуэ Рустам цӏыкӏу. Сыцӏыкӏуу ди дадэ сытригъэтӏысхьурэ шым хуэм цӏыкӏуурэ сеса. Итӏанэ уже тӏэкӏу нэхъ ин сыкъыщыхъум щыгъуэ фӏыуэ слъагъун щӏэздза шыхэр и къысхуащэхури ди дадэ зы шыщӏэ цӏыкӏу къысхуиша. Мыр ууей жиӏэщ аби, абы сытесурэ сытесурэ шы куэд къысхуилъхуащ абы. Итӏанэ шитӏкӏэ зыш къэсхъуэжщ аби, мис мыр нобэ къыздэсым сӏыгъщ иджы. Сэ си гум фӏэфӏу зыш къэсхъуэжащи, мис мыра. Уигу ирихьу къыхэпха? Сигу ирихьу къыхэсха. Иджы илъэсиплӏ лъандэрэ шым сытесу сесащи, нобэ къыздэсым иджыри сытес, икӏи сахэтщ шыхэм, икӏи фӏыуэ солъагъу шыхэр. А шыхэми сахэтщ, икӏи школми соджэ, икӏи ӏэпэдэгъэлыли сыщӏкъым. Псори зэдызохь фӏыуэ. Мыдэ Назир фӏыуэ йоджэ жиӏати, ди гуапэ хъуа. Сыт ухъуну ухуейуэ пӏэрэ, Рустам? Математикэр нэхъ къызохъури, профессиер математикэм епхауэ нэхъ сыхуей. Гуэрэ хэпхыну ара? Сыт оценкэу уиӏэхэр-тӏэ мис иджы еджэн щӏыводзэжри? Сыт дапхуэдэу къэбухат? Четыритӏ фӏэкӏа сиӏакъым. Сыт ахэр зэрыуиӏэр? Зыр русский язык, зыр английскэ. Тӏэм щӏэпкъузэжын, шыныбэпхыр зэрыщӏакъузэм хуэдэуракъэ, Рустам? Шым хууиӏэ лъагъуныгъэм нэхъри цӏыхуфӏ уещӏ, сэ апхуэдэу къызэрыслъытэр, пэжкъэ? Абы. Дунейри, щӏыуэпсри, мо щхъуантӏагъэхэри, удзхэри, жыгри, псори фӏыуэ плъагъуу уещӏ, пэжкъэ? Нтӏэ, къыщыпкӏухькӏэ утесу сыту фӏыуэ уегъэлъагъу ахэр. Губгъуэм и дахагъэр нэхъ къыбгуроӏуэ шыкӏэ къыщыпкӏухькӏэ сыткӏэ. Пэж дыдэ, пэж дыдэ, щӏалэ цӏыкӏу, пэж дыдэ. Къуажэм нэхърэ жьыри нэхъ къабзэу щытщ, пщэдджыжькӏэ ущытэджкӏэ шым утесу псори фӏы дыдэу удокӏ. Нтӏэ, нтӏэ. Жьыуэ укъэтэджрэ, Рустам? Сытхэм дей сыхьэтыр? Гъэмахуэм жьыуэ нэху мэщри, четырем, пятым, итӏанэ уже нэхъ бжьыхьэ къэхъумэ, нэху зэрыщу сыкъотэдж занщӏэу. Сытми дыгъэм укъыдотэдж? Дэ. Нтӏэ, нтӏэ. Дыгъэм сыкъыдотэдж. Нтӏэ, биологие телъытауэ а дыгъэ къыщытэджым де ӏэпкълъэпкъри къызэфӏэувауэ щытын хуей дыгъэ къыщытэдж дыдэм техуэу, пэж дыдэ, Рустам? Япэм сыжейт фӏыуэ сыхьэтибл сыткӏэ, дэ илъэсищ-плӏкӏэ зэӏэбэкӏыжмэ. Ди дадэ здэгъусэурэ сесащи, иджы нэху зэщу сыкъоуш занщӏэу. Тӏэ, сыжьырытэдж жыбоӏэ. Тӏэ, жьыуэ къэтэджым сыт жыпӏа хуэфащэр? Жьыуэ къэтэджым и насыпри къокӏуэ. Пщэдджыжьым насыпыр ягуэш, тӏэ. Ари уощӏэ, пэжкъэ? Ар дадэ жиӏэу зэхэпха, Жэнэт? Книгэ седжэти адыгэбзэм зэхэсхащ. Уеджа. Нтӏэ, уи шым и цӏэр къыджеӏэ иджы. Си шым Алмаз и цӏэр, илъэсиплӏ мэхъу, адыгэш. Налкъутналмэсщ сытми зэрыщӏэкӏамкӏэ фӏэщыгъэцӏэ. Хэту пӏэрэ фӏэзыщар зеяхэм фӏащагъэнура? Тӏэ, зеяхэм фӏаща. Фӏыуэ укъецӏыху иджы. Тӏэ, зэгурыӏуауэ иджы нэхъ сыкъицӏыхуа. Псори? Ну, сэ сызыхуейуэ хъуа псори къысхуещӏэ. Дунейм и инагъым еплъытмэ, цӏыхур цӏыкӏунитӏэщ пшахъуэхьэдзэу, ауэ лэжьакӏуэфӏым, лӏыгъэ зезыхьэм бгъэдэлъ фӏыщӏэм и щӏыхькӏэ и цӏэр жыжьэ нос, и пщӏэр лъагэ мэхъу, зыхэтым къахощ, я махуэхэр пщӏэншэу исыкӏкъым, сэбэп къахьу дунейм тетщи. Апхуэдэхэращ Алыхьым и нэужькӏэ дунейр зэтезыӏыгъэр, нэхъыжьхэмрэ нану цӏыкӏунитӏэхэмрэ къанэмыщӏауэ. Тхьэкъуахъуэ Мухьэрбий игъащӏэ лъандэрэ зэрыт губгъуэм кърихащ пщӏэ лей къызэрыхуащӏын, абы и гъусэжщ игъэса и бынхэм къащӏэхъуэжахэм яригъэлъэгъуа щапхъэ щхьэпэри.